Аԥхынгәы 26 ауха илеиз ақәоура иахҟьаны Кьалашәыр аӡы хыҵит. Уи Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭан иқәгылоу аӡхагалагатә станциа иаҵалеит. Иазгәаҭатәуп, ихыҵыз аӡы астанциахь уназго амҩа ахәҭак шаӡәӡәаз. Аҭыхрақәа рымҩаԥгаразы уахь шьапыла ҳнеир акәхеит. Аҭыԥ аҿы ҳаныҟаз иаҳбарҭан аӡы аццакра ахьыӷәӷәаз аҟынтә анышә маҷ-маҷ ишаҿыбгоз. Аӡхагалагатә станциа аусура аанкылоуп уаҟа иҭагылаз хә-мыругак аӡы ахьрыҵалаз аҟынтә. Убри иахҟьаны, иахьатәи аамҭазы ари астанциа аҟынтә аӡы зауаз Гәылрыԥшь араиони Синоп аҳаблеи ӡыда иаанхоит. Анасосқәа ахәбагьы ӡыла ихнаиеит. Акызаҵәык иазгәасҭарц сылшоит, уи аӡыла ианыхнакшоз амомент азы, нас ара иҟаз ауаҩԥсы анасосқәа ирцәеит. Уи аҩыза агәаанагара ҳамоуп, анасосқәа былӡам ҳәа. Уажәы ишыжәбо еиԥш, аусурақәа мҩаԥысуеит. Абарҭ анасосқәа зегьы агхны, иганы ирҽшатәуп, ирбатәуп. Уи аамышьҭахьы, нас, ари ус сааҭк, ҩ-сааҭк ала иузырбаӡом, мышкы аҟара аҭахуп арбара. Ишыжәбо еиԥш, аусурагьы нас ауадаҩрақәа ацуп, имариаӡам, ҳаазгоз амҩагьы кырӡа иуашәшәыроуп. Абарҭқәа иақәхны иахьа убри аҩыза агәаанагара ҳамоуп иақәырхып ҳәа, уи аамышьҭахьы иганы мышкы уаҵәынӡа идырбоит, нас иааганы шьҭахьҟа иақәҳаргылартә аус ауеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Астанциа Кьалашәыр аӡхықә иазааигәаны иқәгылоуп. Араҟоуп убасгьы иахьыҟоу аӡымҩангага хадақәа. Аӡы аҩаӡара амтәар иҟоуп ашәарҭара уи ахьықәгылоу адгьыл аӡәӡәоит ҳәа. Аҭыхрақәа рыхәҭак мҩаԥаҳгахьан еиԥш, ақәоура иалагеит. Излаҳарҳәаз ала, амш аҽеиҭанамкыр, ишьҭыҵуа аӡы астанциа ахьықәгылоу аҭыԥ иқәлоит. Уи аусзуҩцәа ауадаҩрақәа рызцәырнагоит арҽеиратә усурақәа рхацыркразы, избанзар аҭыԥ ахь атехника нагатәуп. Зынӡа аӡы аҽарцәгьаны еиҭа аӡы хыҵны арахь иҳаҵалар, ҳәарада, аусурақәа ҳзымҩаԥгаӡом, аӡы шрыҵоу ауааԥсыра аусурақәа амҩаԥгара акырӡа ауадаҩра ацлоит. Уи акы, ҩба, хыхь исҳәан еиԥш, амҩа аҭагылазаашьа шыҟоу жәбеит, ара хәыҷык атехникақәа ааироуп, атехникақәа цароуп, амҩа уигьы аспециалистцәа ахәаԥшуеит, атехника ду ииасыр, ииасра уа иамуа. Ажәакала, аусзуҩцәа амш ирнаҭар, астанциа аусура алыргаразы хымш раҟара иадхалоит. Алина Кәартаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.